Mae'r llwybr I Feddygaeth yn strwythur sy'n bodoli mewn rhai o'n rhaglenni BSc. Mae hwn ar gyfer myfyrwyr sydd am gael cyfweliad gwarantedig ar gyfer ein rhaglen Meddygaeth I Raddedigion, ond sydd hefyd am gadw I hopsiynau ar agor. Gall fod yn addas fel 5 dewis ar ei ffurflen niwgas pan fyddant yn cyflwyno cais ar gyfer Meddygaeth israddedig, neu'n addas os maent am wneud gradd yn gyntaf cyn iddynt gyflwyno cais ar gyfer Meddygaeth I Raddedigion. Rydym yn cynnig graddau yn y gwyddorau meddygol I fyfyrwyr sydd am archwilio eu brwdfrydedd am feddygaeth. Mae yna amrywiaeth o opsiynau gyrfa yma Raddedigion yn mynd mlaen iddynt, ond mae ganddyn nhw llwybr at feddygaeth fel opsiwn hefyd. Mae'r cyrsiau llwybrau I Feddygaeth yn sylfaen ardderchog ar gyfer y cwrs Meddygaeth I Raddedigion oherwydd ei bod yn rhoi cyfle I chi I fwynhau Abertawe a chael blas ar beth mae fel I fod yn y brifysgol. Hefyd, mae'n dewis gwych wrth gefen os nad ych chi wedi cael lle ar y cwrs Meddygaeth y tro cyntaf. Mae'n rhoi cyfle arall I chi I gyflwyno cais drwy eich 5 dewis a gwireddu'ch breuddwyd o astudio Meddygaeth. Hefyd, mae'n eich paratoi ar gyfer bywyd fel meddyg a gweithio gyda chleifion bob dydd, ac mae hynny'n amhrisiadwy.